Cutino. Cutino. Epáype Justino. Ha'ete che pytupátava. Che kane'õ. Justino. Jahasava'erã amo gotyo. Epáyna Justino. Ou ko norte atã. Ha'ete chembopytupaséva. Ag̃aite opáne. Upéva katu nahendusevéima. Oky'ag̃uíma ko Justino. Agosto-pe piko araka'e okýva. Oky mboyve tekotevẽ jaha mógoto katu. Jahasárõ, jajesalváma. Jakrusárõ jaguéma domingo. Jaju jeýta ningo. Iñepyrũrãnte ningo ñarremáta. Ha upéi yvytúntema ñandereraháne. Yvytu agosto ko itraisionero hína. Nañandepytyvõichéne. Ñande añoitéko ñaime ápe hína. Jahasava'erã Justino. Ỹramo ñandejagarráta ha oñembosaráita ñanderehe, ñandejuka peve hikuái. Upéicharõ oĩta sikéra oikuaáva ñamano hague. Ndaipóri oikuaa va'erã. Fermíngui piko mba'e jaikuaa ra'e? Ko'ág̃a peve oñeha'ãrõ chupe ógape. Ha katu ha'e ndouvéimai. Jahasava'erã la río katu. Justino. Justino. Ndakéiko aína. Jakrusápy upéicharõ. Ha upéi okýramo. Oky guasu ha ñande guerosýramo la ama. Agosto koikéta hína. Nde py'aju reína. Ñaha'arõ va'erã agosto ohasa. Akyhyjéko Justino. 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 Ndakéiko aína. Ñamondána amo kanóa ha jaha águi upéicharõ. Ñamonda. Nañamondáirõ ndajajesalvamo'ãi. Che namondaséi. Che namondaséi, Domingo. Nde py'aju reína katu. Neremanoséi rríope, ajépa? Ñamano la rríope ningo mba'eve. Reñeñotỹ upépe niko la ipohýiva. Che amanórõ, aipota oĩ che juhúva. Tahasẽ ñande rehe kuñakuéra. Hyguápe ohoáre, ni Ñandejára nopenái oje'éva ningo. Hetápe katu ko la rrío osalva. Ndaipóri ñandesalva va'erã domingo. Mano memete hyakuã ñande jerépe. Najapenáinte hese. Péro hyakuãmbaite ñande jerére hína. Pe ñane hermano ryakuã. Jaháma va'erã Justino. Ha mba'e jajapóta mombyry. Jaháramo ko'águi, jamanóne vy'a'ỹgui. Ñande jukátante voi ningo hikuái. Pe jaime mombyrýko ivaive manógui. Nañaguantamo'ãi. Ha'etéta jatraicionáva ñane rembiapokue. Sapy'ami ñaaguantáne. Upéi, ñande familia jeýne ha ñande lucha ñamboykéta. Pira correntada oikóta ñandehegui. Upéva oikóta ñandehegui. Justino. Ñag̃uahẽrõ pe kanóame, jajesalváma. Ha oimérõ Stroneti ro'ysãkuéra ñandera'arõrõ pe rrío akã ári hína. Ñamano hague mavave ndoikuaamo'ãi. Mavave nañandepytyvõmo'ãi. Vy'a'ỹgui ñamanóne. Ñamanóta en libertad upéicharõ. Mombyry ñaime ko ivaive presa ramoguágui. Jaháma va'erã Justino. Anivéma ñaha'arõ suerte ko'ápe. Ikatu mante va'erã ningo. Ndaipóri ko po'a. Che natraisionaséi che retãme. Nde oiméne ere cherehe atraisionaha aína che retãme. Domingo. Roha'arõta ko'ápe. Chéko ahava'erã hi'oraitépe ág̃a. Anínte che ra'arõ. Chéngo che tujave, Domingo. Aikuaa ajapóva. Justino. Ndejukáta hikuái. Aha'arõta nde aviso, Domingo. Ani mba'eve reha'arõtei. Ha mba'e reipota ajapo? Reipota roheja piko? Che ra'ýicha añangareko va'ekue nderehe. Ha ko'ág̃a piko mba'éicha noroharõmo'ãi? Ha ndejagarrárõ hikuái? Upéva niko ndéve nemongyhyjéva. Namombe'uichéne mavavépe Domingo. Tojapo ojapóva cherehe hikuái. Ikatu voi niko chejagarra hikuái chéve avei. Ndéko ndaha'éi tiro'ysã. Ajerovia nderehe. Ñañokambiána ñande réra. Natekotevẽi. Ndajajaguareaichéne ojuehe araka'eve. Domingo. Rehótarõ rehova'erã ko'ag̃aite. Ani nemandu'a orerehétei. Ha ndajajoechavéiramo. Ani ja'e ñamanotaha. Ja'énte mombyry jaimetaha ojuehegui. Néi Justino, ñañokambia katu la ñande réra. Órama Domingo. Ñag̃uahẽ meve jahahápe tekotevẽ ñañemoambue. Máximo nde rérata, papa héra haguéicha. Hale Máximo, roimoirũta y rembe'y peve. Ha nde? Che cherérata Ramón. Ramón del Río. Thank you.